Tô Vinh, Trần Phan Ma Cô Ma, Bến Hương Tây Vinh Lăng Nông Ma, ao a bên Bác Cả Đô Vinh. Đô kiu Vinh kiu Ma mê kham, tăn kiu lung bác quan sa mê, đô kiu cai bên sa mê lê Vinh, kiu kim kiu ngân mê tham con đây na. Sáu mạ, băn này chính kén cái thế này. Cốc cơng cai lan lảy song hàng chính vì so ê đa nam lông quỷ, so nhị chư lông châu. So tam nam lông lảy, lảy cha bầu lảy dập lảy giòn na lảy cả bầu lảy con lảy lăng. Cha ơi, lô a mon lảy con lao cha săng, lảy lăng lao cha nhà, cha ơi a kiu lê lăng. Hăm này bà này. Cả gia chê. Kiu lê lăng, bên nhà quan gia quay, cay lục cay tu nằm pê đài, cay con cay tu nông pay mày, lục này tỉnh cha tròn, còn nam tỉnh cha chao a hào cha tròn. Đẹp thế. Cha ơi, chao sư chao điu nòn, tròn cửng con điu đăng a điu nòn, con nhăng chăm a điu đắc sư gia lâm. Sư cắp nhạ lai ông, sa cắp a tùm lai tàng, lạy cha lạy thôn bó cắp đều, lạy cha lạy thôn tao cắp ôn a lục nam, lạy chương tăng chương vàng. Mặt đỏ hết đó, mất tiền. Mùng nam lạy chương tăng âu quang, mùng nam lạy chương và âu kít, kim quýt bác cả sự tem đàng, kim quang bác quan sự tem tèo, cha ơi sự tem tèo nam bang, sự tem cương hào quang nam ôn a chào sự pay qua năm dăm dăm. Mùng nam quả pay phiêu bô cóm, năng cá ba cúi bổ phèn, năng nam khắc bô chốc cá quả phẩy phẩy bô may, lục này tỉnh cha tròn, còn nam tỉnh cha chao a hào cha tròn. Cha ơi, chao sư gia thế sư tăng pay, mùng nam giả thế nam tăng phái sư tăng phái bô đầy. Còn tăng pay bô hào a sư lục lồng sông lao ngược ta, a trô lục lồng ta lao ngược mày, cha ơi lồng đầy say lồng ngàn. Tam phản chập tỉnh ba say nam, cẩu phản cha đa cơm say mòn, tam phản dăm sư thay lồng thòn, cẩu phản dăm a tư kinh lồng chao, chao a nam nam đáy sư tông thim, mùng nam nam đẩy nam tông như. Nả trúc a đảy kin hương, nả van đảy kin bióc a khẩu óc tạm lông van, thong bưởng can lông sinh a khay pác chung dường can, khay vam thân tỉ giả, bên tỉ giả thân thim. Tìm đâu vẫn có kết bạn. Ê, con là gì? Dường quan cẩn thận y a cốc khay ke lâu mình, nả linh tinh lầu keo lầu ác a chào xác bô hư cân chi na na mà. Mi lai cân kết bạn này tao hông mi chắc là cân là tụi cân này. Hay lắm nè, quay lâu cháu xem với mọi người. Mùng nam bô hư cân kẻng su ma khớc, pháp tang mày, thay tang lồ, tang chương gióm bồ hăn, tang tin tang thay gióm bồ piót đa chào nam mà, giang khẩu hù bạn kỵ linh ni, giang khẩu hù cai hàng cai phi lên a than. Chào a nam kha phi bô a dùng a pia, mùng nam kha phi bô dùng tao. Em nhằng nhằng quá. Pay đen ca ông hét pay chè. Kha mẹ pay dèng a tam phản chập tỉnh ba cương nam. Cẩu phản cha đa. Mẹ này, mẹ này, mẹ lục sao lăng. Tam phản cha ma thư thay lông thò. Cẩu phản dăm thư kinh lông chao a chao nam bô kinh khẩu tan lư, mùng nam bô kinh cơ tan lư a nặng bác xương dài. Sa dú đai dương điu, chao nam kin sa điu đuôi trin, mùng nam kin sa sơng đuôi tay, chao nam măn nâu kin chật nâu, mùng nam măn ngắm chóp câu. Bà Nam bên 10 Trấn Ninh về đến này. Chao nam sư tang pha, mùng con pha tang thao, sư lục bầu lôn lao đuổi chai, sổ con bầu kin vi a bầu kin tang pha đông cá vi a bầu kin tang pha đi cáp sông. Bầu non tắm đuổi em, bầu non keng đuổi non đuổi nai a cha ơi a tỉ cai pha lồng chư, tỉ cai lồng chao a chao nam bươn ching chóp lầu. Bươn nhi chóp lầu. Đây hơi chắc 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 phong nhờ nè. Tam a ngột nhăng pao trươn cha tang a si ngột nhăng pao trự pây bình hả ngột lầu ngai tang lầu rớt cơn a không lục ngột lầu củi vạ sa đuổi biao ca chặt ngột lầu mác tinh po luông pet ngột lầu cha ngai lê bình a pi tham ki lệ đon cha ăn dao câu kỉ chăm đón tư nga câu ngột câu hét na. Pia kin chóp pa cốc phượng hai, cai phượng heo a sổ luông bầu khun cay a sổ con mắn thay bô vay khun mù. Toi khôm lặp lầu kỉ păng công, toi pi lặp lầu sơng păng nhi, păng nhi bên bác cá lồng mùng, păng công bên bác quan lồng chao a bác cả năng công tang nam thân. Bác quan năng công tang nam thoi, ết mon thân nóc song tu nọc, nhi mon lay óc nóc tu sông, sam mon thoi nhả lông kin ân na si mon nam sinh a tín nam thân, nam sinh a nam thoi. Bác cả năng song bóc chip pang, bác quan năng song hương song ba chip cu a cu nây a cu đại pang, pang đại pang đại lệ. Ý ơ, thiện này á, đây bảo đại a lệ mà đông quảng trai sao, đại pang mà đông luông trai hàn, trai mùng a lông đa tham sinh đơ lục tham khúp đơ đông. Thiện này đẹp trai lắm, ngày nào người ta cũng mời. Ta hầu a cho tham hôm sét pet thom tư, păng tư sét lan tham, păng tư kinh lan biao ca cu nây a trai a pây quan a đăm na mây, trai quan a tột lan tham, trai quan sư lan biao ca trai a cây phúc giải sao, cây khao giải hàn. Alo. Giờ đẹp kì. Cây a phước trai công chín lan tham, cây a khao trai công pân lan biao ca trai a cu nây a mi tham thế ba tu hình mạng pây thay thân, si thế ba tu hình nhân pây thay vi a cu nây mơ đông quảng tăng người ta chả biết cha lắm. Nây mơ hên văng a tăng vi a tăng âu tham thế ba khoăn mã chính a tăng âu thi thế ba minh mã đô. Khoăn ơi, bằng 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 xin cái nào. Bác ca ca chip đảy cu tỉ vên, nhà quan chip đảy pang lễ gia, chip pau chên kim ngân vên pau không. Chip pau chên kim ngân vàng trang khửn khá. Bóng lai, bóng cái sớm. Bác ca trải mượn, ngân trang mơ bác quan trải hàn, mi hàn trải lông hại đuổi ba. Mi sao trải lông hại đuổi nằm, khung bô hào bác ca lông mày, bươn bô đầy nhà xin nhà say lông huân na huân bươn na trải pây quay. Mi cả đây. Đầy ma hư a huân bươn na mạc ma thừng. Tay mẹ ở đây sao, còn này mà đi tay phổ ở đây bảo. Nhà quan trai đảy sao lễ gia, phân phân ma nổ. Quăng lái cặp mày cốc may mày đi. Phân phan ma nộp cu a nộp khâu mạ xin lúa. Không biết ai này, nó bảo chăn đây bảo này. Tay a nộp âu ngân tân a sư pet ke, nộp xả sưng đỡ hang a nộp âu mắc lăng tàu. Bài ăn phăn thôi nọ. Săng au đảy tắc văng nhục cà lăng. Ăn mệt thế này mệt hại. Ăn mệt thế này mà mông mẳn lục bảo đảy bảo mà này, mẳn lục sao tẹc đai vậy. Mi lai căn ai au tỏ mi dam chảu đảy. Chắc nà cái phi then hảư pên ư. Thì cái lão phạt. Ca yêu, ca yêu dú hăn đảy lai, lão mi chếp hảư nà. Sẽ au cái tung hình nhạc mà hàng cô. Au ê, mi au mê, au nè, au đảy nè. Săng đảy thứ then đôn chứ cả. Cái khảo trại chín nà. Trại công a chiến lan tham, trại công pân lan bao. Săng au ê, chả săng đảy phép. Nộp a đảy cu ti ven, nộp đảy pang lễ ra. Bang đảy đảy, chả cầm máy. Ồ. Khăn đảy. Sẽ đảy khăn chăng hả, khăn cái tu say vậy. Đi khăn đô, thằng này đảy đi. Bát này sẽ đảy khăn chăng hả. Bát sẽ khăn đô, bát tải khảo đô, chăng hưng chắp bác ma, đô, thì khăn khảo ma thì đứa vậy. Nộp đảy cua lia vin, nộp đảy pang lễ ra, chưng ân này có ân nâng to na tang. Ki ôn đảy lai ca, tăn lau ki mi đảy ca. Nà để thằng Tú làm một đàn này, này mơ. Nó bảo để thằng Tú làm một đàn, tí chị rồi. Mai anh là cái đó. Mai anh là. Mai anh này nó bảo để thằng Tú làm một đàn này, này. Làm một đàn đi chị, nó bảo, đang làm rồi nghe đi. Khua này bên tận quan tận ma, tận kiều bình kiều ma mi tam, tận kiều lục đàn, tận quan con ta mi, tận kiều quan ta mi địa vị. Kiều cầm ký ngân mi tam con mi na, tận ta tận kiều Con này mai tiền lấy, áo, sân lấy rồi. Đi lăn hả? Đi lăn lấy rồi này nhá. Đi tua, tua lên rồi này này. Em thắng đang xem. Phải rồi. Hay quá. Hay quá, nhưng mà ở trong rừng này nè, có khu làm then khổ lắm. Bà ơi, chang mà 15 triệu riêng này. Đó là đảy chín, đảy chín mới đảy du. 14 triệu, 14 triệu đấy. pên ti pang tam chang lau lê da chang hưng tăp păk ma chang ta tăp păk. Hưng ai tăp păk ma lưng tin tăp păk hưng păk hưng sai a tăp păk ma hưng pan tăp păk hưng păk hưng hưng pan. Tăp păk ma tua phủ tu ai tô chăm quan tô lau tăp păk ma luk nam tăp păk hưng păk hưng luk môn lưng ai tăp păk ma chang a lê pin. Tăp păk lung păk hưng tăp chang lau lê da pân păn bô mi khâu khai hung pân păn bô mi chúc khoai chư. Đi beo ya, ơ, khâu ma cái khuôn mai. Tôi chang đi nhá. Chư tua tua ki hek da dai khâu ốc khuôn biok khuôn a tung dai khâu ốc khuôn a kim khuôn a ngăn a khuôn ma khâu khâu bing súc khuôn ma nâng dai khâu khuôn ma pháp lu. Tua khuôn a lung khâu bing pháp ki a khâu khuôn ma tung quan tua khuôn a lung khâu lan tung ta khâu khuôn ma mai dung. Tua khuôn a lung khâu bing a môi vi na ti thêm na nong pháp ki chang lau na lung a thêm na lan thầy lung chang a khâu khuôn ma kia ti. Tua khuôn a lung khâu bing a ti ta khâu khuôn ma lê bing. Tua khuôn a lung khâu bing lê da păn a păn a ma kua bing păn păn ma kô ma. Bưk na pay lăng lưng đô ma ao a bên bắc ka đô bing đô kiu bing kiu ma mia tam tăp kiu lung bắc quan ta mê a đô kiu kai ta mê lê bing. Kiu a kiu ma kiu a ngăn a mê tam con lê da. Đéo. Đéo, đéo. Đợt này like cần giỏi nhất luôn à. Ừ. Tắt đây nhá, tắt đây nhá. Tắt đi nhá, tí nữa còn làm đám trong nhà đấy, xem. Đặt kháo mà đấy. Chang nong bây giờ tụ phỏng mai à, nhang săm sê lắm. Phỏng mai đi kìa. Tô pôi đây chứ, tô pôi nà phạc tô đấy phẻ cô. Nà, tô hăn kì lấy pay ya nà. Chăm cái bảng kiểu. Lắp chiếu đếc. Cái lục đếc là mình đang đây chiếu này. Cái lăng. Khảu mà lòng khay khay. Khảu mà lòng. Khảu 3 bạt mà. Khảu ơi, khảu tăm tăm mô lung mà lì hông nọc quê à. Mấy, 3 bạt đi. Amai. Mi hết lăng anh ấy, chỉ khảu mà anh ấy. Đảy lô, mi leo au à, đảy ya. Ừ, đảy ni. Hăm pay mư păng ni điêu. Chào nha. Được rồi.